Halagi kodino gade no usu klimani oke pudu puda dobu apa dogana ta pose no ke ni pelewara live kikarka no le bekesepa plato weda no Israela thum weni sitop draweda da do awete master se ko weda Palestine ti pa no hoda ni no Puatano no the weni no chomo weda le Israel ni kamati Palestine kelalo no ta di ta ya ke to weni mi piti ba weda Palestine the when bati ba pwa no do yimmi da ke yo porgala chot thwe we da Israel klamushini yichi ra pa phosa yichi we da pa ta pwa te pha no do pa kamla te pha di ni no yeta ba do se ko lo no do yikhi ba chu pha se ko ta la we te ko lo no do ba mni ko le no ksa yo la pa ba ga ni do ksa khri la pa na ga ni to tu lo pwa le pa ka ba ma hana pwa ga ba mia no poni no ta le ta di ta ya ni pwa ka ti da lo ba sa do ta di ta ya ni lo choni di we da ta ma ti ma wo kro ta no ta ma ti ma wo kro ta ni pwa la ma we da ti pha ni mi da ISIS mi we da Hezbollah mi da Hamas mi da Houthi ti pha do po we pa ta mi da pwa di ni ti pha ba no ko ni noปะคิบะชื่อผ่านนี่เวดาพอแล้วเกปฏิปดาได้เลยนี่ที่เวดาดอสู้จานี่อยู่กับจานี่เวดาที่วิดีโอละอิสราเอลสิมือดูนี่เนาะว่าที่สิทอปจดาดอเยติญาบะปออิสราเอลตะกะขี้กันเนาะติญาสิดานี่กะตุตะกอบาดาจานี่มเนาะดอปะอุลอิสราเอลเวติผ่านนี่ปัดโดกะใส่ยอพอแล้วเนาะมีตึกข้อเวดาละมุเยนี่อ่ะเนาะเวทีthe pop forward เนาะ the pop forward ba do เวทีบัตรพาราดูตาออนเนาะเวทีนี่เนาะตาสุตานานี่เฮาชุมาdo เคนี่เนาะเวนี่อิสราเอลติมือเนาะ 2 1 אנחנו בלב עזה, תנו לנו בראש. בחלוני אני רואה רחוב כמו נהר גועי ואנשים לעבודת יומם הולכים. תנפנפו לי עם הדגלים, תנפנפו. ותינוקות של בית רבן עם הילקוט שעל גבם ובידיהם כמה אלפי אהבה אורחים. פתאום זה בא ומתבהר. תסתכלו על יורם, תסתכלו על יורם. אני אומר תנצחו אותי כל כך מהר. לא תנצחו אותי, לא תנצחו אותי כל כך מהר. בחלומי אני רואה מטוס ממריא, מטוס דוהר ומתחבא בעננים הרחוקים. אני שומר המכונית והמגיעה מכונית שמתגלגלת בחוצות ובשווקים. תסתכלו על יורם, אבל פתאום זה מתבהר. לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא. ke no tanapa weni kloba basa do no ke sinyar khan איפה אתה זה? בוא תעזור לנו כאן עם הדוקטור להבין מה הם רוצות, הילד מרגיש פה. אני איתך משוגעת, אני איתך משוגעת. This humanitarian passageway is to allow us, IDF, to attack Gaza and the Hamas only the Hamas, not the Gazan citizens. We allow the women and the children this humanitarian passageway so we can continue with our job to attack the Hamas and to defeat him. But the Gaza citizens are not to blame. They are not to blame. We will let them pass, and this is the humanitarian passageway you can see right here.
هذا دكتور بيعرف شو هو يعني لو في شيء عليه كان باخذه بيعمل له فحوصات بوجهه.ကဲနော်ကိုသားနေချုံမဆောက်ကွာနော် فؤاد ဒီ عزة နေ့အစ္စရေးလာသိတယ်နော်အော်ရနေဝတာကလေ humanitarian assistant ဝဲနော်တမကျဲရွဲကလေခေါပလလာဂါဇာဘူးနော်ထရလာအခုလာကကြာလေနီလာဂါဇာဘူးလက်တမကျဲကွာနော်နေချုံမဆောက်ဘာတေးပိုင်မိကအစ္စရေးလာဖို့နေဟမတ်နော်စီတေးပိုင်မိကဘာဖွဟမတ်စီနေချုံမကထရီဝဲတာအချက်နေကမိုင်တာချက်လေကမာတိမဝမတရောတပတ်တော့တေဝဲတာတကူတကူဝဲနေတာလောချောကေခဲနေပကကွာတာ testimony တကတော့နော်လတာဆမှုတကလအမေတာပေါ် Arab Muslim လဒိုထောဝဲတာလ Israel People don't know, but each day there are tens of children and people from Gaza and from the West Bank being treated in Israeli hospital. တဲတာပေါ်တသိညာပါနော်ပွာလဂါဇာဒေါ်လာ West Bank ဝဲနေဘတာကူဆာယဘလာကူကရလ Israel အကောပူနော်လအတဆိုင်နေကောနီဒဲလော Receiving the best treatments for cancer and any other diseases. ဒိုနေပါဝဲတာ treatment လ cancer မိကေတချူတချာသေးဖာမိကေတမေလတဒူတရကဲထောပါနော်လွတ်တကလတဒူတရကဲထောဒီပါ Israeli Jewish volunteers drive the parents back and forth from Gaza or from the West Bank. တော့ဘာ Israel ဖို့ဝဲနေ volunteer ဝဲတာတော့စုခေါ်ဝဲတာနော်ဒီတော့ပလဲဟဲကူဆာယဘလာတေဖာကီရှောဟဲရှောဝဲတာဒီနေ့တေဖာနေအဝဲတေ volunteer ဝဲ The niece of Ismail Haniyeh, who is the leader of Hamas, who is the brain behind this attack, she was hospitalized for a few months in Israel just recently. We give the best possible treatment for everyone. And you know Judaism really values lives, right? Like, what is the first tenet? It's like ultimately. ကိုတာနေတဲ့လ Hamas အခုဒိုတရကအဖို့ဒိုမဒါလေအပုကွေတချကလာပါနေဟကူဆာယဘလာတလေ Israel တချာဟီဒီတဲ့တာတလပွားယူဒဖို့နေအမေဝဲတာပွားတကလအဆုကတလာဆိုလိုပါတာတဘလေမြာနော်တဘလေထော်လမနာလေဖာရိုတဘလေထော်လရိုမေတာပေါ်တဘလေထော်လပွားယူဒဖို့နေတေဝဲတာတဘလေတပေါ်ပါလားမိဝိနေပွားယူဒဖို့ဝဲနေတတူလိုတမတိမဝောပါနော်တော့ဘာမနခုလေတမလို့အထိတစီးနေမိဝဲတာထားလပွားယူဒဖို့အမှုပေါ်ထွဲတာတိမှုမစတနီတမလို့အထိတစီးအခတိကတဲ့ချီမနေလေတမနေလေနော်ခိုးသားနေနော် Right? Like, don't. Again. We value life. We Don't value again. life. Yeah. People don't know, but there are thousands of Gazan employees entering Israel every day to work. ကိုနီဒဲရွေးနေဘာဂါဇာပိုလအကထိုးရွယ်လဲမာတာလကိုအစ္စရေးလာတာအော်ရနေတဖီတာမာတာခွေတဲ့ရ Through the Kerem Shalom checkpoint, right? It's the same place, border crossing, that the militants also use ဟဲနလောဝဲတာကလေဘခိုလာဟမတ်စေဖာဟဲနလောဝဲလော to infiltrate Israel. Thousands of them. They're working in Israel every day. Egypt didn't open its border to let the employment in. အခုပတူလာမြေဝဲတာမွတ်စလီတီကောတာလေတအော်ရနေဝဲတာတခွက်တာရလပွာဂါဇာကလေဖီလဲမာတာပါနော်ဂါဇာဝဲနေနေနော်ပွာလဲဟီယတခွက်တာရနေအစ္စရေးလဘာမနီကိုပွာတေဖာကောတထရထော်ဒါလေအစ္စရေးဝဲကမာတီဝဲတာပါလက်စတိုင်းမြေဒိုမာတီဝဲတာနေကဟိဝဲတာတဖီတာမာကဒီအောဝဲအချီကရှဲနဝဲတာရင်းနော်တော့ကမာချဝဲတာဒီနီယာ And they're calling Israel an apartheid. They're calling Israel making ethnic genocide. And this point is actually like puzzling for me because 25% of the Israeli population is actually Arabs. Israel a population kisi yamla ka yani ke po Arab te pha no ne le kwala Arab athiko bu ne ti ba Israel ta phase ma ba no Most of them are Muslims. More than 20% are Muslims. I'm one of them, right? Arke Muslim awe se ko ke Muslim se ko And so how and the Arabs in Israel are getting like equal rights, right? Like they're citizens for everything, getting welfare, education, healthcare.
anything that a Jewish citizen would get. So how ကိုနေအရပ်လာအိုဝဲဒါလဲဣစရေးတိကဘူးနီဒိုနေဘတာခွဲတရတူဆိုလာနော်တာအိုချူကလေတာခွဲတရတာကူဘာကူစေတာဖီတာမာနီဒီတော့ပါယူဒဖို့ဆိုနေတာဟေယောဒီ can တော့ we ပေါ် call this an apartheid or committing ethnical genocide? And just as a personal story about myself, my mother, I was born to a Bedouin family. Bedouins are nomadic Arabs. Only 3% of them finish တော့အဝဲမြေတာပေါ့ဥပလက်ထလဘယ်ဝေဟီဒူကောချာကဲတာအရပ်နိုမက်ဒီနော်တလနိုမက်ဒီစီတာနေပွားမဲမခုဖိုလာဟာဝေကောနော်ခုနေလဲလီဆာစီဘူးနေနော်ပေါ့အရာတိဖာနေရဒီကေတဘလကလီဆာစီကောစကောလာပွားမဲမခုဖိုနော်ခုနေမိဖာလီဆာစီတော့မိချပွားမဲမခုဖိုနေဘာတင်ညာလာကဲပေါ့အရပ်နော်အဝဲတိအိုလမဲမခုတော့အဝဲတိနေကဲနိုမက်ဒီနော်ဒီတော့ဟာကွာသောอ่ะနော်အဝဲနေအဗရာဟာမီပွားနေကဲပွားရပ်လောနော်sorry အဗရာဟာတမအဝဲနေစမှုရှိနော်ဖဲလာကြည့်ထောက်ဝဲတာလဲစပါနောဘူးတော့လေကြည့်ဝဲတာလဲဝဲနေမဲမခုနေနော်လေကြည့်ဝဲတာလဲဘွာနော်မဒီနော်ဘွာအရပ်လာကွာသုံးမြနော်high school. My mother is penniless and illiterate. She doesn't know reading and writing because her parents didn't believe that women have the right to go to school. ကိုသားနေအဝဲအမိုးတဝဲနေနော်ကွယ်လီဖာလီတပါပါတတိလီတေးလဲပါနော်အမိုးခေါပလိုလာအဝဲအမိုးပါတဲ့နေနာဝဲတာလဲတလပွားပေါ်မနေနော်တလို့ထောကြပါတလို့ကုဘကုစီပါလဲအစ္စလာတဘူတဘာနေဝဲတင်နာရလဲတလပွားပေါ်မနေနော်အခုနုရဝဲနေနော်အဝဲနေပကိတဲကြလဲအခုနုရဝဲနေနော်တဂရီဝဲတာဒီတော့ပေါက်ခွာပါတော့ပေါမှုရဝဲနေမစ်တက်စတမော်နော်မိဟေဝဲတာတခေါ်တာလဲနေနော်နမီထိုတော်တဲ့ပေါက်ခွာနေနဘာနာတော့ဝါလို့အခုနေပေါ်မတိဖာနေမတိရတာခွဲရတာပါ Be on the fields and herd the sheep. အမိုးနေပါခွာဝဲတာသို့နော် Israel, after it was founded, it forced all children to go to school. It's like mandatory. And it couldn't stand that there are girls who are not getting educated. So they forced them. They literally went to my grandparents' house and forced them to send the girls to school. This is why my only two younger aunts know reading and writing. If not Israel today, probably I wouldn't be alive because I also got death threats from my uncles. Because I was also the first ever Israeli Bedouin fashion model. But obviously he could not kill me because like we're in Israel, right? Like it's not like Israel protects women. If not အခုသားနေနော်အဝဲအမိုးအပုတဝဲနော်အဝဲမူရရွယ်ခီရတော့အဝဲတော့ပွဲတင်နေနော်ထော့ပါဝဲတာဂျိုနော်ငုခအဝဲတလေတော့ဂျိုဒီအစ္စရေးပတုတဲ့ပါနော်လက်ကောလောလာဖြီဖြီဟီလောတော့ဘပလေဝဲတော့ခေါပလိုလာဝဲတဲ့ဦးလေအစ္စရေးမီအိုဘပူလာအရပ်အချီကောဘူးနေနော်အဝဲနေပေါ်မီနေပါမီတဲ့ဟေထော့ဂျိုပါနေထော့နေပါမီလေထော့ဒီတမတီလောဘာသာတော့အစ္စရေးကောဘူးနေအဝဲတဲ့နေမတီရတာဖုံးမွေးသေးပါသေးပါနော် not Israel, I probably would be illiterate, penniless, herding sheep somewhere in Galilee, right? မိတမေလာအစ္စရေးခိုးပါနေနော်အဝဲကမေပေါ်တကလည်းတတိလီတေးလဲဘာတတိနော်ကလိုတို့ချီရိုပါကကွာဆိုလပွားဘူးအသိညာပါ But I have electrical engineering degree. I have masters from Stanford University. And I have my rights to live my life the way that I wanted to live. ဘာသာလည်းအစ္စရေးခိုးနေနော်အဝဲမြေ electrical engineer ကြီးအနေပါတာ master degree Stanford University လာတို့ထောချေအိုမူဝဲတာတောက်မူလာကချာအဲ့ဒိုနော်လေနေတာတပလေးကြီးခေါပလိုလည်းအစ္စရေးခိုး Right? Israel, my mother was a single mom. I have 9 siblings. It's a very long story. From the same dad. And we lived on welfare. Israel gave us everything that it could give us, even though we were Arabs. And people are talking about apartheid and ethnical genocide. It just doesn't match the truth. It doesn't match the reality. They need to go and read the facts. And it's funny that sometimes it comes from intelligent students at elite universities saying this kind of nonsense. Lotti, our data no adopt when you quiganya, a morning get single mother, no? What I need. ခွေးကနေကလူတော့ကြလေဒိုတနေသားလာတမချလေဣသရေလပဒိုလဣသရေလပဒိုတွေလူအော်ဝဲတိနကွာစာဒိုထောပါဝဲဒါနော်ကေရဘာဘကူဘကူစေနော်မီအိုလာအရပ်အတီကောဖလာနေတမီလကေကေရဒီပါကိုသားနေဝဲတဲတာဘ
บ้ามนี่คนละปาเตพาเตระและอิสราเอลเวนี่มาเวลาพาไทยเนาะแต่ละพาไทยสิตานี่เนาะปาตาดูตาเซลก็ลือตาดูเบอเจอบ่นี่เตหิตาควตาอย่าดิตะตอเอาเวเตระเนาะเอาเวมีอาหรับมุสลิมตะละดูทอละอิสราเอลที่กอบูดูนี่บาตาควตาอย่าตอดิโตกูบากูเซเนาะดูทอเรบาบานี่ละอิสราเอลโคโคตานี่เนาะปวละอเตเวดาละอิสราเอลเวนี่เนาะedomati palestine no di bati phani mexico ra bati phala tho chudu chu tho la america no khoda ni no pwala tho chudu chu tho ko ni ta mexico pa ku se ko ga de ba pa phali se ni ta me wa ku se ko ga de ba do pu we no ta la ta ku se ta cha ni heweda la ka sai ywa heweda la no we ni ta tu cha ta pha no ate hela na pha li ba ko ni wa phlu chudu chu tho la we ni ta cha tu ba ni ko do du le ta re di ko lo no ke do pu we no le ki tar khan ni ka pya ni america we ni noဒီချုံမနေရကတဲပလပလနော်တကပလီဒီဘာဘာစုဖီစီဖနီဟာခူရာလာရမတရတလာချူရာဘမ်ဒါဒီလေတနာပေါ်နော်ကွာဆဝချီ Brother, you လဲလောဘာဆက်ဘူးနော်လဲကြော can't just roll up in here in your wheelchair and start stealing food like that. ဝင်းနေလဲမဟာကိုဝင်းနေဘာဆိုင်နော်နကွာလဲမကရကနေရကပလီတကနေကကပလီတဂိုင်းနာကကပလီလော Hopefully it pays your rent, bro. လဲရှိလာတာလဲဘာဆိုင်ဘူးနော်လဲနကွာစားလဲမဟာကိုပြဝကနေလဲနေမစခေါ်လို့ခူတာပတိခေကဘာလဲနော်ဘာရရမစကဲလာဝင်းနေအမေရိကန် president ချေပရပွားခူရရှိနေရကမရပါဘေလာခီယနီတော့ခီပါတီလာကိုရန်ကွာစာနေလေခူရလည်းမချခါလွန်ဒီနကွာစာဟီရလည်းချဲဘူးနော်ကပလီဒေတာမချတော့ဘာလဲလေနကွာစာကပလီချေလောအမေခူရနေတဲလာတဲလာ race တာနော်အမူချိနေဝတူပွေဝဲလဲနော် why နော်တနေ့နဲ့လက်ခုဒါလက်စီပွားရေးကြရစီပွားရေးရှက်နေမိပိဝါနေဝတာဖီတာမှာပိစေကောလောနေကပလီလဲလဲလောယတတိလာ national news နော်တက်စောတနေ့ဖတ်ဒိုသေးဖတ်တဲလောဝဲတာပါနော်ချင်နော်ကွေဝကာလီနေတော့တဘဒိုညာအမေရိကဝဲပွားချစ်ပကပိုလာအခုလက်ချစ်ခေါ်လာတဘလီနော်မာရချိနေမိတာကရတဲ့ကဲကလောအေးအလက်တွေဦးရောတာဟောမနာအေးကပလီစေကလောမကွာစာနေဒေါ်တူညာလဲနေလဆိုင်ဘူးခနူတာလက်ထဘူး လဲနေကွာစာနေနော်လဲခုဝဲတာဒေါ်ဒူနေအေးလဲရှိလောကြကြနေလောခိုးတာနေနော်တလပကဲဝညောနေပပဦးတဲ့တမေချာနော်တမေချာရမီတိုအိုလဘာနေနတကဲဝညောလဘာနကွာစာဝဒူရတမေချာရိုဘန်တီယာလဲခုရညာနေတလဘခုရနေဘခုလာတလခီပါတာဤမနီတမေလဲခုရလဲဘာနော်ကောချက်လဲနော်ကွာစာနေပါခုဒါဖူဒီဖိုစာတဲ့မင်ကနော်တဲ့ဖူတာခွာတဲ့နော်တမရှာရုနော်ကျေပါဘာပေါ်တကလေးနေတနေ့တော့မူလက်ထောက်သေးဝဲလေအမေရိကဝဲနေကလူကဟဲအိုကလူကလက်ထောက်ကပလီတင်နေအိုဖလဲလော်ပိနေကေတလက်ထောက်ထဲနေပါဘာမနုကိုလာတော့တမီနေဝဲတဲလာအမောပါဖီဖူဘာဒဆုံမကဲကူခုနေတာကဘာဟဲကေဝဲတဲလာအဘူလဲမနုမတာဘာခဘာတလဲ history လောက်ပါကောကဒဲနေတူပါလဲ history ဘူးလားနော်လက်နဆိုးဝဲနေနော်နေအဲ့ဒိုမာဂီတော့တနေမသိနော်နကိတဲ့အဲ့ဒိုမာဂီတော့တပါနော်အဲ့ဒိုခုတာဘလာတာနော်တခေပွားနေနေလာဟာရာကြည့်ကြော့နေတကပလီရှေနေပနာခုဘလာမပချုံမတလဲတမေပါနဲ့မေစီကောလောနော်
so sad เนาะ this is what happened in America เนาะโอเคเนาะดอกပွဲเนาะตะนีใหญ่นี่ตักสอกมีดาป่วยล้อเนาะตับลีโดมาเนาะตับลีโดมาแล้วติดโดนาตักสอเวอีเนาะปกเซอร์เทเวดาเดอิสราเอลเวปกคุยบาชิพาละอิสราเอลเวเนาะดอฮามาสติพาเนาะกบปลาหลอกิเวดายัวปัวกอมือหรอเนาะละพ่อเขาเวดาเนาะอมีดปลาหลอเวดาดีนี่เนาะตาตือตะปอนี่กันหลอบาเวดาอ้อหลอเนาะตาเวนี้เนาะตะมีเวดาปัวตากมันนอกอะบะมีดาฮามาสตากมาหรอเนาะคนนี้เนาะก็เชิญเวดาเดอิสราเอลนี่หรอเนาะตาบลิกอเดดอปัวละติโดนาทักษะติกิตัมซากอละคอมเมนต์ subscribe ละ channel พอละเนาะนาละกีกอเดเนาะshare สิกอดาวิดีโอทิโลตาละแคมิซีบาตติละละคิดตอมเนาะเอาไว้นี่อ๋อตะเป็นนอตมีเนาะไอ้ดูซิบลิบาเกราดอป่วยก็ดีเนาะกะเดละคือบัชิกพันนี่ละยิพุควาก็เนาะเอาไว้เมคลีด้วยนี่กูญาทอลีเนาะกูตานี่ยันนาเวดาตะชิพันนี่อุดาสุกมอมเนาะกูนี่ซิบลิบาเวดาดอป่วยก็เดและติเนาะได้พุควาละตะชิพันเนาะเลคิดตก็นี่เอาไว้เมคลีนี่อภิเตยละกูญาลอกิเลมเนาะกูนี่ทับลือนะอยู่อาสุวิติก็เด good night